Partidu CNRT, loron ida ohin, 18 de maio de 2023, nu'udar ajenda Komísiu Nasionál Partidu CNRT nian ba dala ikus iha kapitál Dili. I ida-ne'e mak situasaun atuál iha sede CNRT, ita haree katak iha oras hirak liubá, militante no simpatizante sira hakbesik an mai iha sede CNRT, hodi atu hakat ba iha Tasi Tolu, hodi partisipa iha Komísiu Nasionál ida-ne'e. I tuir informasaun ne'ebé maka Timor Post rekolla katak oras ne'e daudaun militante sira sei bá halibur malu iha tasi ibun Lecidere, iha fatin ne'ebé sei halibur malu iha rezidénsia partidu CNRT ninia prezidente ninian, hodi akompaña prezidente ho sekretáriu jerál, sei bá iha Tasi Tolu hodi hahú komísiu iha oras loraik. To'o ba ida-ne'e de'it mak aprezentasaun Timor Post iha dadeer-saan ida-ne'e, i keta haluha akompaña nafatin transmisaun sira tuirmai. Darurat ne'e batas. Tosis. Lae, tosis iha, mas tosis la uza. Sira karta leten ne'e meta KRD, ka uza. Oke, di'ak, ida-ne'e mak situasaun atuál iha sede CNRT, iha Bairro dos Grillos. Militante sira kontinua halo preparasaun. Iha ne'ebé motorizada sira kontinua mai. Iha militante barak ne'ebé mak iha hela sede ninia laran. Ida atualmente situasaun iha sede partidu CNRT nian iha Bairro dos Grillos kontinua hetan ánimu. Liuliu prezensa militante sira-nian kontinua mai. Ya, ida-ne'e mak situasaun atuál iha sede CNRT ninian, hanesan ita haree katak militante sira kontinua konsentra iha sede nasionál partidu CNRT ninian iha Bairro dos Grillos. Di'ak, iha minutu hirak mai, Timor Post sei aprezenta nafatin ba ita-boot sira katak konsentrasaun masa militante partidu CNRT nian sei besik, sei hakat ba iha Lecidere, iha fatin ne'ebé rezidénsia prezidente partidu ninian iha Lecidere. I iha ne'ebá militante sira sei konsentra ho ezekutivu partidu ninian hodi atu hakat ba Tasi Tolu hodi halo komísiu nasionál ba loron ohin.